Bekkunore juju ar patturu turu arokko nuo video-t. Te ibe olode Bank Nifty bot ecche 30 tarik Sukkurbar. Te ecche mui iyot trade longotte karon olode iyottun ikko mane uguredi jebar iyot putto iyottun mane toledi SL agon, jon toledi SL un hebar iyegan ebar sombabonan age. Te target-tan te bade mui sin janei dim. Ibe judi close ei ranga dakkano uguredi gorede oi mui entry lom de. Ei ranga dakkan, ei ranga dak jin age sino ugure judi oide oi mui entry lom. Ette bele iyottun ikko mui mane trade pebar sombabona agede de. Entry lomme mui target-tan raeme idu song de. Te judi mui iyottun Fibonacci bo longe oi, iyottun judi Fibonacci longe oi, target-tan mane diyen target tai. Ekkan olode idu song, idu song ekkan target tai. Te se toledi target olode idu. Hintu ibe ei green candle-lo judi idu uguredi oide oi, close-an oi uguredi guri puribo, ei ranga dakkan agede se uguredi close-an gora puribo te entry obode, nole se hakke entry no lom. Te hette bile se hakke entry no lom, already SL iyot do thik age, idu SL agon, hintu ugurediyo SL agon. Te senotte do sideway market otte besibak. Dega jok hi gore. Te hudu trade lot, Angel One-ot iya trade longotte, ibe olode sattan olode donno sattan. Close no oi. Te mui ittun close no oi jogon. Close-an se toledi gocche de, mui sette entry no longor de. Te mui call-o entry lomme, uguredi SL-un hebatte jebode market-tan sale. Mui entry luyong. Entry iyot oi jiyegoi mor entry. Te target age mui 20 tenga target agongor. SL-o 5 tenga, 7 tenga. 7 tenga SL rageyong. Ibe ole call-o de. Te ei move-an longotte olode de totally mui tomare ekkan hodung. Market-tan binne ekkan, binne 9tattun, iya, 9:15 starting obode, sittun duri iya 10:30 bajibar age second ekkan move de, ligi rageyo parile. Te 11tattun durinei 12ta sekke ekkan move de, te 2tattun durinei 3ta. Ei se bidire ekkan move de, ubun olode sideway market tai de. Te iyot dega jok hi gore. Entry luyong thik age, entry luyong dekko tumi, dekko. Entry luyong, hi olo? First target do idu thebo. First target mor ittun judi mui ibe longe oi, 0.5 level lo song first target idu. Idu second target idu. Third target idu. Hette bile besibak ei level-unottun mane iya toledi eje udide. SL agonne iyot, mui SL hunting iyot gorongotte de. SL agonne idu. Idu SL agonne de. Igun hebatte market-tan uguredi jatte. Tumi so, nije so hudu, hani guri move-an der. Te iyot mui dibe lot luyong. Te morning trade-to no long, morning trade-to olode mor ekka busy elong, te morning trade no long ede. Tumi degila entry o jigoyo, ei olo. Ekko candle-e target complete o jologoi. First target do complete oye, second target idu. Te en mui second target no lom, mui idu close gocchong de mui, ei iyot close gocchong hette bile already degotte tumi iyot sideway market tan age. Already iyottun degongotte mui sideway market age. Sigun SL un hebatte jeye, hintu mane iyottun move an pelonge, ekkan move pelonge de iyottun target tan. Te o target tani complete oi jeyegoi, mui nigili jeyongoi de. Te reason an bangi dong bol hitte mui trade liyong hi hi. Te tumi gome dale bujjo iyen, buji gojai te iye goccho. Jodi ibittun jodi aro uguredi jaide oi, jaide oi mui next trade ikkunu idu song lom de. Hintu no gele mui ta iyot close guri jeyongoi. Iyot close no oi, close an oyede idu de, ei idu close oi jeyede. Te mui reason an bangi dong, iyot mui up trend hitte liyong. Ekko candle-eyo target complete guri de. Up trend liyong olode karonan iyot tumi so, iyottun trend line ekko ejer toledi gurinei. Te tolettun iyottun mane support level ekkena bej. Te mui degongotte hi putto judi sange oi, ei sumi so. Putto judi sange oi, iyottun already ekko reversal di. Ei level-ottun already reversal dibor sombabonan high age. Te senette mui tinan jinis sene iyottun up trend liyong, target tan complete oi jeyegoi amar. Target prai 18 tenga, 17 tenga moton peyonge indi. Te ei dokken guri trade guriba. Sigibar mone hole Telegram-ot join oi pariba, iye guri pariba. Telegram-ot join oi somite pariba. Te more SMS di pariba, personally te SMS di pariba. Te ikkunu judi ittun judi move no dede oi, mane track bucche market-tan, track bucche jon baibade, ittun judi move no dede track bucche, next aro judi toledi ejegoi de oi, iyen do mor target-tan complete oi jeyegoi, iyen mor, mui close gorong iyen. Ado 17 tenga peyonge mui. Ei target-tan complete oi jeyegoi. Next arokko trade lobar same. Te reason an bojei dong, ei reason an, market tano reason ani bojei di di mane tomare hongor. Iyottun ekko, dibe, te tinno. Tin bola poredi breakout gore. Breakout tinnotte ser bola poredi breakout gore, nole pach bola poredi breakout gore. Te iyot breakout gocche jogon uguredi jalloi de. Te iyottun breakout gocche uguredi jalloi de. Judi next aro ittun trade lo parong mui, ei candle-o judi green candle oi de oi, ei candle-o judi green candle oi de oi, mui next trade lo parong. Judi green candle no oi de oi, red candle ejede oi, mui iyot entry idu noi, idu breakout guribo, next trade aro up trend lo parong. Mane market-tan siani gorede, aro market-tani mane siani gorede, psychology-ani bujei dong tomare mui. Market-tan hiyan, iyan gorede ai. Hodar hodar iyan guri trend line ekkan dong. Iyan guri ecche. Hodar market-tan iyan, iyan, iyan guri ecche. Prothome iyot breakout olode judi ek chance jai udi mone guri ode, tale siyen original breakout. Mane minimum dibe candle o puribo. Te judi o toledi ejede oi, minimum iyot toledi dibe candle o puribo. Te mone guri ode toledi jabo. Aro dibe candle no one ikko candle breakout guri gura, ikko candle red candle ecche sale mone guri ode sibe aro uguredi jebogoi. Market-tan sidikken guri track gorede de. Te ei strategy-an buccho, buji bujai market-tani gome dale se se tumiyo ham goccho ai. Te sini ekkan bojei dilung. Te in mor dinnobo ikko trade lolung, ikko trade-o win oi jilung mui. Te mui aro next trade-to lomme, iyottun judi iyen breakout guri de oi, mui sale next trade-to ittun mui ikko trade lo parong iyade. Iyottun idu song breakout gurile ai. Ittun breakout gurile idu song trade ikko lo parong. Idu breakout gurile te entry lo obode de. Mui mane iyot hodokke 37, 377. Mui mane iye guri guri thomme ai de. Te target thomme 370, 60 tenga siyot target thom. SL lo thom. Hi gore? Target tan olode 17 tenga, 395. In mobile anot mane mui add guri gura thongotte ai de. Ikko candle target complete oi jeyegoi. Video bo gom lagile like guri diba, share guri diba, comment guriba. Sideway market mui hono ar trade no lom, ar sideway market ibe mui iyot mui entry toyong, iyottun judi ye oide oi, trade-to o jebogoi, nohole mui ye guri urai. Hakkon poredi close gurim, judi ibe green candle oide oi de, ibe green candle aja gorong green candle no obo parapang. Ette bili green candle odo ekkon ojilon noi, red candle obo, iyen toledi track guribatte ejer. Next trade, next trade. Ei candle-lo move-an sang de. Level-lo idu. Closing judi eda uguredi gorede oi. Eda uguredi closing gorile salen up trend lom de. Iyottun arekko trade lom. Close do no gore ene. Te mor entry o jiyegoi iyot. Mui put-ot ekko entry liyong, hitte bili iyot red candle ecche toledi SL hebatte ebo aro market-tan. Mui iyot ekko entry o jiyegoi de. Target. 12 tenga. 11 tenga target. Ikko move dile obo. Iyen uguredi trap guribatte trap-an gocchegoi, manuchchunore trap gocche, thik age, thik age, move der, move der, SL-o ye guri dim, move der. Bes noi, idu ele oi jebogoi. Target-tan close obo, idu ele. Target ekkanatte close, ekkanatte target idu rageyong de. 200, 239, 239, 55 baje. Hoyonge noi, idu judi sottor, iyot judi green candle odo uguredi trade tulon, target complete oi jeyegoi de, 11 tenga, iyot peyonge 11 tenga. Trade no lom ar, iyot peyonge 17 tenga, iyot peyonge 11 tenga. Te target mor iyot close oi jeyegoi, mui no lom ar de. Te iyen hoide mane trade. Te ei siyen noi. Te henge henge psychology ani bujei dong, henge henge gora pare siyeni do bujei dongor. Te bekkunore juju ar pattor tore janei mui video iyottun guri dongor ai de.